¿Cómo grabar desde dentro de un microondas? Hace poco hablábamos de cómo hacer el típico plano desde dentro de un frigorífico. Hacerlo desde dentro de un microondas es bastante parecido, o con una cámara suficientemente pequeña como para meterla dentro, o retirando la parte trasera del microondas para poner una cámara por detrás. La única dificultad añadida es si es un microondas de plato giratorio y necesitas que parezca que está funcionando. Evidentemente, con la trasera retirada o con una cámara dentro no se puede poner en funcionamiento el microondas, así que hay que hacer un poco de trabajo eléctrico y modificar la instalación para poder accionar solo el plato sin poner en marcha el microondas. Por lo demás, es igual que con la nevera.